Gracias, Adri. Nos vamos ahora a la cocina porque ya hace hambre el chef Aranda. ¿Qué onda? ¿Qué nos van a hacer? Muy navideños por allá. Bienvenido el chef Aranda, bienvenido. ¿Sabes qué? Cuando pensamos en el chat dijimos, ¿por qué no viene Santa Claus el chef Aranda? Tienes como un aire, ¿no? Sí. Mira, les voy a decir una cosa. Por la barba, mi chef, por la barba. No tendré el abdomen plano, pero las nalgas, ¿qué tal, eh? Bueno, ya, serios. Sí, serios. A Hace un cocinar. momento, Daniel, hablábamos de la ensalada, ¿no? De las calorías que puede tener una ensalada de manzana común y corriente, y por eso tú nos vas a salvar hoy. Claro, vamos a hacer la versión fit. Una ensalada típica, la ensalada Nochebuena, que lleva manzana, piña, queso manchego, crema y frutos secos. Sí. En lugar de queso manchego vamos a poner queso panela, vamos a poner un poco de queso panela. Le pone a esa ensalada hasta bombones. Yo he ido a casas de Navidad. Sí, hasta bombones le ponen, o sea, así de dulces. Vamos a ponerle la piña. Es que es bombones, un postre. chocolates, no, nada más viera usted. Ahí están los ingredientes. Manzana. Okay. Manzana. Y tú sabes, Diego, que mi sustituto favorito de la crema pesada es el yogurt griego. Justo lo dijo Tania, la nutrióloga, dijo eso, el yogur griego. Yogur griego en vez de crema, señora. Y aparte riquísimo. Y ustedes les consta cuántas veces yo les recomiendo en mis recetas usar yogurt en lugar de crema. Claro. Vamos a poner un poco de canela. ¿Canela? ¿Canela? No imaginaba canela la ensalada. Y los frutos secos lo estás sustituyendo también por alguna otra cosa, ¿no? Porque regularmente no se le No, pone. déjalo, tú come, te gusta. Agárrame las pasas, tú también, agárrame el chabacano. No, qué bárbaros, de veras. No. Oye, chef, regularmente uno no le pone frutos secos. No, yo lo que he comido nunca le pongo frutos secos. No, eso es una idea que se me escurrió. Eso está padrísimo. No, pero sí le pones pasas, claro que sí. Pasas. Y nueces. Y ahora aquí va a estar el... Pero dime una cosa, ¿esta ensalada es para acompañar el pavo o lo haces también para...? Es como postre. Mira, no. Ahorita. Esta ensalada yo la uso más para acompañar el pavo, los romeritos, la pierna. O como entrada, no como postre. Como postre va la carlota, como postre van los pasteles. Es que justo esto hace como el equilibrio de lo salado. Exactamente. Con lo dulce. Y la nuez, a mí me gusta echársela ya cuando está servido, porque aparte de que decora, aparte de que se ve mejor, le da mejor decoración, ay, qué rico. La nuez no se va a humedecer y por lo tanto no va a cambiar su qué poquito serviste, ¿no? Hiciste como es que les voy a servir a varios. Este es mío. Eso es para ti, Diego. Eso es para ti. Muchas gracias. A ver, vamos a probar. Oye, ¿y estás de acuerdo que ya con esta Navidad no me las moches? No me las moches. Sí, hombre. Este platillo es para consentir a los hijos. Exactamente. Entonces, seguimos, ¿no? Seguimos. Sí, Marianita.